Smoke, you want to take a break?
al completo la guitarra del team. Ah, ti tipo con Cerrando de tora. Al cagar por la guitarra. Detení. Ah, no estoy en el otro. No, pero no. Igual, igual, down, no. Nada, tengo que meter el tipo con ahí. Dá outra gemência no balé, dá gemência no balé. É não, balé. Vai, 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 vai. Ainda tem nem eu, vai lá. Vai, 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 vai. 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 Vai, ang kuha mo eh. Mabalin sa may hill dock, talong dito eh. Sige, sige. Lang. Andito, dito, dito, dito. Sali kayo! Sorry! Chicken dinner mo ni Mesa! Panis! Nag-record mo din yun. Diretso mo eh. Alright, back to back mo din. Ganda niya ako ba't na mabit?